Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Basi ndithu tipasane update pano ya mmene ndithu ku Middle East kumene zikukhalira. Pali zinthu zambiri zimene ndithu zikumveka, zikuchitika, ena aliyese akungo, muli mwaseme zimakhaliramo. Paja zinthu zikachitika ndithu zochuluka kuyankhula zochuluka zimayankhula, zoyankhula zimachuluka. Yeah. So anyway, mmango tingokambako zinthu zingapo makamaka kuti timvetsetse makamaka zimene zikuchita kuti makamaka tikhale limodzi, tikamayenda tiziyendera ndithu limodzi. Choyambirira tinene kuti tibwere ndi a Trump makamakanso lero kunali press briefing ilalo ndithu mmene ina alili ndithu ngati ya Moses Kunkuyu ndi msilikali uja kuti ndege yagwera kukwitima. So lero kunali ngati press briefing choncho, kunali ndithu wamkulu wa ku defense secretary of war akutero anasintha pacha ndi plus kunali ndithu neneli ndithu waboma. So kunali kuyankhula kumene kuko komano ma point amene amayankhula ndiona kuti mmango akuti nkhondo iyi sana yambe ndiwo ndithu iwo akungemaliza chifukwa nkhondo iyi ndiyoti ndi akalekale kwambiri, like imene kuti ithe. Remember zimene aulula lero, remember nakupasani ma video pano okhuzana ndi Iran kuti akula nkhondo iyi anayipanga kai pre-planned imene wankhula Putin kuti it's pre-planned, anayipanga kai plan kalekale for 47 years chaboti amangosowa ndi ungomalizisayo. Mabe apapa ndikuti akuti iwo wandithu akufuna ati Trump ndamene ali big man amene akuena ndithu ayimalizitse nkhondo kuti akuti kumaiwowa kuti sana yambe ndiwowa. Secretary of war wakana zimene zozo. Komanso pa chinthu china chimene anakamba amene mu ndithu general wina amene timanena kuti amachenjeza Trump kuti ayi musayambe Iran yoma kuti amene uja ndithu General Daniel Kane amene ndithu anayankhulanso lero komano anayankhulanso kuona kuti tiyembekezereso ndithu ma casualties, amene tiyembekezereso taluza kale miyoyo pano panthu akwana follow aku America akuti komanso ndithu za nkhondo ndimene makhalira Trump so zimene ndithu even before anayankhulanso zimene kuti pa nkhondo pamachitika zosiyanasiyana ndi tiyembekeze ndithu miyoyo tiluza ndithu ma Americans ndithu tiluza anthu ndithu amene amwalire pa nkhondo imeneyi. Chabwino imene ndimene zachitikira. Komabe nkhani zinaso tiyang'anitsise makamaka situation imene ikuyendera. Tisangolowa ngati pa ground poso tolowa koma tiyang'anitsise makamaka kumbali khuza ndi diplomacy, kama kuti kumbali khuza ndi kodi anthu amasutiwo osati suti anga imenda vala koma anthu amasutiwo mu office makamaka zikumayenda zotani nanga Trump akumaganiza bwanji pa mmene situation imene ilili. So anyway tipanga court panopa zinthu ziwiri zokha zimene makamaka zimene zilipo potengeranso ndi mmene Trump uyo akuyankhulira. So pakubwera ma mixed statements. Choyambirira Trump mumvetse bwino akufuna agwiritse ntchito system ya ku Venezuela. Yes, kuchosapo wamkulu president kandani supreme leader kanako ayikepo amene yeyo akuwadziwa. Yes, anayankhula kaleso kuti pali ma candidates pali anthu ndithu atatu amene akumbwerera Trump uyo mamuyankhula kuti nditha kupita amene tolere kukayimirira kwa amene tikumudziwa mmodzi mwa iwo ndi Reza Pahlavi amene ali prince amene anali ku exile amene boma la kalekalero 1970 kuti litagwa 1979 yeyo ndi amene ndi mwana wake wa president amene yoyo Shah amene yoyo tikumudziwa kaleso Reza Pahlavi mmodzi mwa iwo ndi amene kumanga mbe Trump akwana kuti amene yuso woyenerera ndi kumana ma candidates atatu amene akuatchulawo makamaka ife sitikumudziwa kuti ndi ndani. Kuchotsa kuphwasula boma kuliyesa boma ndikuti at least mina sukhala kuvuta kwa ma Americans akafuna kutero koma chimene chimavuta ndi kupangaso stabilize the region kuti region ikhale stable tsopano zimene zimavuta. I mean they don't care after wakangose phwasula mango bamo basi kumapita.
So ku Venezuela chikuchitika njani panopa, okay, tinena kuti tisapita ku Venezuela, koma tinena kuti Venezuela payokha ndi mmene anayichitira mucha panopa pakali panopa president ndi mkazi wake wa ku Venezuela ali ku America, ku ndende ya America. So chimene anayiwala Trump makamaka ntinena kuti Iran si Venezuela. Yes, anakwanitsa kupanga zimene anapanga ku Venezuelazo mokhala ngati choncho ukuwa anasi anaphera supreme leader amene ali mphamvu zonse kupasa president kupasa ndani komano zapeza kuona kuti still sizinathekebe zimene zinathekera ku Venezuela. So issue imene iyi ndiyo nina kuti okay, strategy number 1 ndi ya ku Venezuela imene afana apange ku Iran kuti ayike kwa anthu amene iwo akwadziwa. So question ndiyo mwe kuti how azikwanisa bwanji zimenezi tose tilipo tikhale tikuonera kuti azikwanisa bwanji ma Americans kuchotsako nkuyikako amene iwo akwafunawo. So zimenezo ikhale inuyo ndine tisunge zimenezo kuti ma Americans akwanisa bwanji. Strategy number 2 mzozo imene ikakanika. Strategy number 2 America imene ingagwiritse ntchito ku dziko la Iran ndi strategy ija yonena kuti ino anthu aku Iran chitani nokha kwina like inuyo anthu aku Iran ino ndamene mungachita chifukwa ku mbali yathu tachita koma tikuthandizani kwinako. Mimi kuona kuti strategy number 2 makamaka ikudalira ma Iranians, ikudalira anthu aku Iran kuti iwo apanga chani ku dziko la Iran, iwo apanga chani ku boma lawo. Iwo akapanda kusuntha ndi kuti zavuta. Mumvese statement ya Trump yona kuti ndinabwera munanduza ndibwere ndabwera ife kwanga kwachita ndapanga. It's up to you. I once again urge the Revolutionary Guard, the Iranian military, police, to lay down your arms and receive full immunity or face certain death. It will be certain death. Won't be pretty. I call upon all Iranian patriots who yearn for freedom to seize this moment, to be brave, be bold, be heroic, and take back your country. America is with you. I made a promise to you, and I fulfilled that promise. The rest will be up to you. So it's up to you. Yeah, nkandi mina kwa. Meaning ngona kuti even iso ya number 1 ija ikuthamangira koso nkani yomwe ya it's up to you. In Iran, it's up to you. Kupata kutero ndikuti at least zivuti lavo ku dziko limeneli la Iran. Okay, chabwino mango ti lowe makamaka kumbali yokhudzana ndi tinene kuti sindufande kabeza situation kuti it's anthu mota remember kuti ngakhale kuchesedwa kwa supreme leader kuphedwa kwa supreme leader dziko likuyenda benga kuti yeyo ali moyobe like chifukwa mupange understand nkhani yokhudzana ndi anthu akakhala kuti ali ndi idea ikakhazikitsidwa mu dziko imasanduka ideology. Mawoti ideology amachokera pa mawoti idea. So ideology sungayiphe wamba chifukwa zimiro manthu. So kusanthana panga zindizizi it's actually hard kuti ma Americans atero. Komabe anyway muli mose mmene zingachitikiremo tanakale kuti ino ndine tikhale tikudikirira kuti Trump akwanitsa motani kupanga zinthu zimenezi. Ngakhale kuti mbali ina wolakale mayeso kuti it's up to you, like how Iran is up to you. Yeah, so guys, thank you so much. Next video so ikubwera.